Pathen noi Sitatang Hill Tract uttor obo, Bharodor bola bole ei ajagan ragini bekkunore aro baledi hojpana ragini. সম্মানিত দর্শকবৃন্দ, আপনাদের সবাইকে জানাই আন্তরিক শুভেচ্ছা। আজকের বিশেষ প্রতিবেদন, ত্রিপুরা চাকমা স্টুডেন্ট অ্যাসোসিয়েশন কর্তৃক আয়োজিত 2 দিনব্যাপী এইট কনফারেন্স কাম 14 ফ্রেশার্স মিট অনুষ্ঠান। ত্রিপুরা রাজ্যের বিভিন্ন প্রান্ত থেকে আগত চাকমা ছাত্রছাত্রীদের উপস্থিতিতে অনুষ্ঠানটি অনুষ্ঠিত হয়েছে উৎসাহ ও উচ্ছ্বাসের মধ্য দিয়ে। অনুষ্ঠানে উপস্থিত ছিলেন মন্ত্রী সান্ত্বনা চাকমা এবং joint director of urban Amitabh Chakma. তারা নবীন ও প্রবীণ ছাত্রছাত্রীদের উদ্দেশ্যে অনুপ্রেরণামূলক বক্তব্য প্রদান করেন। তারা বলেন, এই সম্মেলনের মূল উদ্দেশ্য চাকমা ছাত্রদের একত্রিত করে সমাজ, সাংস্কৃতিক ও শিক্ষার ক্ষেত্রকে এগিয়ে নেওয়া এবং নবীন প্রজন্মের মধ্যে নেতৃত্ব ও আত্মবিশ্বাস গড়ে তোলা। 2 দিনব্যাপী এই অনুষ্ঠানে ছিল আলোচনা সভা, সাংস্কৃতিক পরিবেশনা, মোটিভেশনাল বক্তব্য ও নবীনদের স্বাগত পর্ব। পুরো অনুষ্ঠান জুড়ে ফুটে উঠেছিল চাকমা ঐতিহ্য ও ঐক্যের অনন্য প্রকাশ। ত্রিপুরা চাকমা স্টুডেন্ট অ্যাসোসিয়েশনের এই উদ্যোগ নিঃসন্দেহে আগামী দিনের চাকমা যুব সমাজকে শিক্ষা, ঐক্য ও সংস্কৃতির পথে আরও দৃঢ়ভাবে এগিয়ে নিতে সহায়তা করবে। Bekkunore patturu turu, goda pittimir Changma jattore patturu turu ebong ong hojpana. Ecche ami goda Tripura Changma Chhatro Joda di din dhurinei je sommelon, polin dinot ami rally gurilong amar diyen dabi ninei. Ekkan olode ama Changma bhaja rejjo bhaja hijebe swikriti dena. Arekkan olode je 123an iskulot Changma baj chalu age, Changma chatronotte ba goda chatronotte, siyenot Changma baj mastor ba Chakma language teacher niyog guri don. Nohole hi obo? Ama Changma bhashan unnoti no obo, develop no obo, pogodang no obo, bistar no obo, mila no jebo. Te siyen thagine ami rally gocchi. Se poredi gelle 8 tarik amar polin dinot ajil elak amar dangu MLA, MLA Sunanu Somulal Changma. Se loge ajil elo amar IAS, manoniyo IAS, ei dangu Toritani Changma. Se loge amar aro boro, buro manuj, buro ma ajil elo, soro soro kisa. Se loge 8 tarik dinot je jai, ecche sej din. Ei sej dinot amar agurir je committee elo, central committee, se bhanga oye. Se bhangine nuo committee gulo, iye, bana oye. Se committee bot president ba sobananu hijebe more daitto don, bar peyong, mo nangan Jibon Basu Changma. Se loge amar general secretary hijebe bei loyon amar dangu Biren Changma. Se loge vice president hijebe goji loyon amar Sunanobi Sonchala Changma. To ecche sejo din, sej dinot ami sei nuo committee bo goton gurinei ami mujungo dinot Changma jadotte, Changma somajotte ba Changma dejotte je hamani guribar ta gora age, se takkani ami pure je purebar doromoro gurinei chesta guribo. Patturu turu.